Good morning. Ekj well vondoag mien testimony metdeelen. Ekj wia 4 Joa oolt, aus miene Elren no Canada trakjen deeden. Ekj sie en eene Famielje von 10 Kjinja oppjewossen. Ekj haud säwen Breeda un twee Sestren. Miene Elren deeden no de Ooltkolonische Kjoakj. Un oba miene Mom, dee haud jewesse Dinja, waut see säd, haud, waut wie nich deeden, oba waut de aundre deeden. Un een Dinkj wia een TV em Hus haben, daut wull see opp iernst nich. Miene Breeda haben foaken jeprooft, oba see deed dan met een bät dän Trakj hielen ooda bie de Rut han saten fa frie, wan dee bie de Oabeit wieren. Un noch een Dinkj, en äare Famielje wia doa een Deel Sind. Soo see deed ons sea wajchhoolen von dee, see leet ons nich met dee toop sennen. Un noch een aundret Dinkj wia School. School wia sea wichtich, daut wie eene christliche School deeden. Daut wia schwoa, wie wieren väl Kjinja, un, oba dee deed waut emma daut fält, om ons no eene christliche School schekjen. Un ekj jleew, daut haft mie sea väl utjeholpen, daut see aum rajchten Wajch mie deed hoolen. Un aus ekj 13 Joa oolt wia, dan funk ekj aun, wua mie daut sea schwoa wort. Ekj haud Angst toom stoawen. Ekj wist, daut ekj nich rajcht wia met Gott. Un miene Sestren deeden no de Fellowship Kjoakj, soo ekj jinkj no dee un ekj säd: "Hey, mie jeit et sea schlajcht, ekj weet, ekj sie nich rajcht met Gott, ekj well jieren bäta läwen." Soo see deeden mie metnämen no äare Kjoakj un ekj deed doa met äare Prädja räden. Un soo see deeden met mie bäden. Un von dan aun funk ekj aun no dee Kjoakj to foaren. Ekj wull dan waut rajcht wia, oba ekj haud een Deel Froagen, waut ekj noch nich vestonen deed. Ekj wull dan waut rajcht wia, ekj deed bäden, ekj deed Bibel läsen, ekj hab väl von Jesus vetalt, oba en mien Hoat, doa wia noch something, waut ekj nich kunn vestonen. Un een Dinkj, waut mie foaken nenkjeem, wia, wäajen waut wudd Jesus han must stoawen fa mie? Ekj wia nich soo schlajcht. I mean, ekj haud jeläwen, oba wia daut werkjlich, daut hee wudd must stoawen fa daut? Un ekj wia kjeen daut to sajen, wiels ekj wist, daut daut nich, I don't know, daut hieet sikj nich fein, nich, toom soone Jedanken han. Oba dan, ekj jinkj wieda, ekj wull dan waut rajcht wia, ekj wia dan jetauft, aus ekj bie 15, 16 dan wia. Un ekj haud noch emma dise Froag, wäajen waut wudd Jesus must stoawen fa mie? Un dan wia eene Tiet en mien Läwen, wua ekj en de Sind nenjinkj. Un dan kunn ekj daut sea kloa seenen, mie wort sea kloa, daut mie fäld een Rada. Un daut mie fäld een Rada. Un aus ekj von dee Sind dan rutkjeem, dan deed ekj no eene aundre Kjoakj un doa wia väl mea Veständnis, ooda dee deeden väl dolla lieren von de Bibel. Daut wia nich bloos Woakjen, waut mie fälden toom rajcht sennen met Gott. Soo, daut haft mie dan doa jeholpen. Oba jo, soo dan, ekj wia 22, aus wie ons dan befrieen deeden. Un dan trock wie, wie wonden een Joa en Niagara, ooda en Aylmer, un dan trock wie no Niagara. Un dan trock een Jung met ons met, hee wull jieren mea von de Bibel weeten, soo hee deed met ons toop wonen. Un Isaak haft sea met däm jeprooft, daut Evangelium mettodeelen, de Kjoakj uk. Han väle Menschen sea von Jesus vetalt met dän, oba hee kunn daut nich aunnämen. Hee säd: "Jo, wan jie mie daut soo steit wudden jesajcht haben, daut es daut, dan wudd ekj aul lang bekjieet sennen." Un mie wia daut funny, like, wan hee soo jieren well un hee daut nich kaun vestonen, woo weet ekj, daut ekj rajcht sie? Un ekj haud dise Angst un ekj wuag mie nich to irjentwäm doavon vetalen, wiels ekj wia aul soo lang en de Kjoakj jewast. Ekj haud aul soo lang von Menschen von Jesus vetalt. Un nu, wan ekj wudd sajen, daut ekj noch emma Angst haud, woo wudd sikj daut hieren? Un soo, een Dach, ekj leef tus von de Kjoakj, wie hauden dan aul twee Kjinja. Un kjeem Isaak no Hus un hee säd, Tyler haud doa, dis Jung haud doa, wia bie de Kjoakj sea jefroacht, like, woo kaun ekj mie bekjieren? Un dan endlich, dan säd ekj to Isaak, woo kaun ekj daut weeten? Woo kaun ekj secha sennen, daut ekj rajcht sie met Gott? Wiels ekj hab noch emma dise Forcht, mau ekj von ekj aul soo lang en de Kjoakj jewast sie. Un ekj säd, like, woo weet ekj, aus ekj dan bekjieet wia? Aus ekj 13 wia, ooda wanea, like, de veschiedne Tieden en mien Läwen, woo weet ekj, aus ekj doa bekjieet wia? Un dan säd hee to mie, daut woat uk wajch. Du brukst nich trigjkjikjen, waut vegonen es. Vondoag, woo steist du met Gott? Vondoag, jleefst du, daut Jesus jenuach wia? Vondoag, wan du jleefst, daut Jesus jenuach es, dan best du rajcht met Gott. Ooda, ekj weet nich, waut ekj doa saj, oba wan ekj vondoag jleew, daut es aules, waut mie fält. Un daut, von dan aun kunn ekj daut vestonen, daut aules, waut ekj jedonen haud, toom rajcht sennen met Gott, de Bibel läsen, bäden un aundre Menschen von Jesus vetalen, daut wieren aules schwiensche Kjladren fa Gott, wan ekj daut deed, toom bie am aunjenäm sennen. Un soo, von dan aun kunn ekj daut vestonen, daut Jesus wia jenuach. Waut hee jedonen haud, daut es aules, waut mie fält. Un daut es, wua ekj mien gaunzet Vetruen opp deed. Un ekj wia dan wada jetauft. Un jo, daut es